Ita, taawanan day di mami. Datan ti ad-adda ang mga iwan kadagiti adding ta. Wen manong, Oy naraku, mukid kailiw ko'y na. Panangasikasong kada kami awan kapadanana. Nakupin min dagiti nalabaan abado mi, Lola. nakadalos kami pa yan dito'y balay. Kan nakaluto kami, Lola. Nasayaat. Makabannog ngay, Lola. Awan ti trabaho asaan ang makabannog. Laglagi pa nyo daytoy nga ibaga. Ti makasursuro iti trabaho. Nasaya at ti pagbanagan na iti masakbayan. Tinateneb iti rikat ken na disiplina. Ado nga oportunidad ti dumteng ken kuana. Maawatan nyo kadi. Wen, Lola. Abay nga inawis na dito'y balay yung, Susan. Agpatulong ak nga rod kan ka, tagal. Maipapandito'y subject ko a design. Jakmat amo ti agaramid iti text letters. Nagpangit mo ti aramidak. Hay, nagbabanto man ti grade ko. Naglakan tupay. Mala, isaganam ti graphing paper kan lapis mo. Amo mo na niya klase ti pencil ti mausar. Wan, kompleto ak iti amin na gamit. Ada malagip ko. Mapan kayo maki-regional competition iti Ilocos para iti Glee Club. Wen, Susan, first time ko ti mapan iti sabali a lugar. Gapo iti Glee Club, makapasyarak. Iso maragragsakan ha. May isa day ta akaragsakan apasat iti panagadal mo, tagal. Wen, pudno ti kunam, Susan. Kan saan la day ta? May saka pa'y a player iti basketball kan volleyball. Iso asigurado ang makikaraa ka. Active ka talaga iti sports. Inaawi na, may liwakin ka. At dayta, nakasgadantang ti kandila dito rabaw ti tanon day di mami. Manong Edong, Talon na taon din napalabas. Sipod pimusay ni mami. Ita, nangasawan ni daddy. May liwakin wan manong. Ngamsa na bali? Tanasingpot mo ti inasawa na. Kat ituloy tayo latatimang respeto ka ni daddy. Agramat ti asawa na. Gusto ka, manong. Tawaray nakarot ti panang disiplina ni daddy kada tayo. Sipod ubing tayo. San lata na pukaw ti respeto kinkwana. Gusto ka. Nang runa pa'y, takanayon nga ibaga ni Lola. Para iti pagsayaatan tayo magkakabsat. Ti panang disdisiplina ni daddy kada tayo. Maestro nga ni daddy. Iso kaya't na dumakkel tayo na disiplina. Kas itinapunan ni Lola Rafaela, tinadisiplina, nasayaat nga oportunidad ti dumtangkan ko na. Engineering gayam ti inyan rol mo iti SLU, tagal.